Inyegu men wey I send message since. This boy never still come. Wetin dey do? Just to go to supermarket here, buy me nylon, cellophane. You see why Buhari say na lazy youth? Na me, I wey me zai zai zai. When I dey small, my mama go send me message. E go pour spit for ground. Now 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 now, pium pium pium, I don come back. But this generation's children, if you like, you piss, you shit, you pour the spit. Na when they like it, they go take go, come back. Yeah. How I go do this thing? I no want make my neighbor know say I dey go party because e too like jollof rice, party own. Any small time now, e go, if you just see me pass now, say I dey go party, don say children, mona go greet Mama Obidia, mona go greet Mama Obidia. Like say I need newborn, I no need newborn. Wetin dem dey greet me for? Na im make me say I no dey carry cooler again so that I no go know. Go buy me nylon, cellophane, make I take carry the rice if I dey come. As I just dey go so, I go do like say I wan go throw away dustbin. You no go know say na party I dey go. How I go do this one now? Inyegu men na imamio. Obo kana juna. This party, I no wan late. And this party no be the one wey I no go go. Since e don happen like that, wetin go happen now? I just carry in a bucket. I will just carry a bucket. My neighbor, he dey always dey sit down for that outside. Like Odion wey dey village. He go ask Mama Obidia where dey, I go just carry this one. If you ask me, Mama Obidia, where you dey go? I say, I want to go and buy water. Yeah. Nke a banye, enter. I wan go buy water. Yes, so, because this party, I no wan miss am. My people, una know who dey do party, birthday? Make I keep it bucket for jollof rice first. Na omo nomo say, era ona hey, osae noma. Yes, so una know say the world wey we dey so, everybody dey say I good, the other one go say e good. Finally, finally, na only Papa God, Chukwu dey n'igwe, na him know who really good. Na be the meaning of the name wey the Papa give am. Osae noma. Yes, so Osae noma. As you mark 3 years, na your papa, Mr. Richard, come say make I tell you o. He say he love you. He say you are the first fruit of his loins. He say you are the reason why they call am father, papa for the first time. He say you are the reason for his happiness. Na you be the reason for his joy. He say na you, oh, na be that light wey dey shine for his darkness. He say he love you. He say he wish you long life, long life and prosperity. He say where other fail, you go succeed. He say you will be, that is, you will be like stream. Una know na stream no dey dry. He say your life go sweet pass honey and sugar. He say he wish you long life and prosperity. He say you continue to grow and excel in all you do in life. He say man and woman go favour you. Yes. Na your mama, your mama, the swagalistic woman wey we get for this Pamplona. Iyamagba. Yes, so if you see am, you go know say na really swagalistic woman na she be. She say make I come wish you happy birthday. He say na she born you, na she name you. Osinachi wee bịa na ụwa. Yes, so Osinachukwu, your mama say make I tell you, na you be the reason wey a lot of change for good for her life. He say na you be the first fruit of her womb. He say he love you so. He say you will excel in all you do in life. He say man and woman will favor you. The sun, the ground you walk on, the breeze, he say everything will favor you. He say the grace of God will speak for you day and night. He say he love you very much. He say he love you, no even know how he go take explain am. The kind joy wey you bring to our life. He say he love you. He say uwu na who say. He say you go continue to dey celebrate. In good health, you will celebrate. In riches, you will celebrate. He say you continue to grow from strength to strength. He say he love you. Na me wey be Obidia, Obidia nwanyị ọma, nwanyị mara mma. Na me and my household, na we come say, Osi nwa m, Osa nọmọ nọmọ. Na with all of we gbe, uwu na who say you will continue to celebrate. Yes, so man will favor you, woman will favor you, ground will favor you, the breeze, everything will favor you, everything will work in your favor. He said, you will be the best among all your peers. You will succeed in all you do in life. Ọmọ na ya hio, okay. I wish you happy birthday, my son. Long life and prosperity. Continue to celebrate. Good things will never depart from your life. Happy birthday. So, friends and family, make una join me wish this Omonemose, Omonayayo. Mona join me wish am happy birthday, long life and prosperity. Yes, so my people, hey, before I forget, my bucket for the jollof rice, e dey very, very important. Because me myself, not be only my neighbor like jollof rice. Me too, I like am die. That is why anytime where I dey go, if I no carry cooler, I will carry bucket. The next one, na maybe na pot, na I go carry. Yes. Filter Production. Influence Asaba.